Keyboard mechanical semi full size plus knob cakep dan suaranya seenak ini nih. Bah, ini adalah KZZI K98, keyboard mechanical tema retro dari brand KZZI. Hadir dengan tampilan semi full size dan ada 98 tombol, dan ada knobnya juga yang berbahan aluminium gini. Keyboard ini juga udah 3 koneksi, wired, wireless dongle, dan bluetooth. Bahannya plastik namun terasa tebal dari desainnya gini. Dan dia ada pemberatnya di belakang yang keren banget. Selain buat tampilan dan pemberat, tentu ini akan membuat keyboard ini berasa lebih solid dan gak kopong suaranya. Udah gasket mount juga, dan keyboard ini memakai left spring gasket yang kayak gini nih kalau kalian belum pernah lihat nih. Ini yang membuat rasa tekannya menjadi enak dan lebih bouncy gitu. Udah hot shot 5 pin universal, short facing, dan full RGB juga. Dan udah full foam di dalamnya. Udah memakai keycaps double shot juga, dan ini varian switch rain linear yang suaranya fullnya kira-kira begini nih. Dia juga udah ada softwarenya tentu untuk mapping tombol, makro, dan sejenisnya. Untuk dapatin softwarenya kalian langsung aja ke websitenya ya. Dan tahu gak baterainya berapa? Baterainya itu ada di 6300 mAh. Termasuk salah satu baterai yang lumayan badak cuy. Aku udah pakai seminggu dan berasa banget enaknya. Apalagi buat orang-orang yang memang butuh layout keyboard semi full size kayak gini. Dan pengen ngerasain rasa satisfying di setiap ketikannya. Fix ini bisa jadi daily keyboard nih buat kerja atau buat ngetik-ngetik nih. Keyboard ini unik banget dan belum ada official di Indo ya. Tapi nggak apa, karena KZZI juga buka pengiriman ke Indonesia. Jadi kalau kalian tertarik dengan keyboard ini, kalian bisa order lewat websitenya, yaitu sekitar $85, dan dia ada 3 pilihan varian. Guys, check out sekarang di webnya mereka. Semoga ini bermanfaat.